dulu dok, ini tekan dulu. Pelan-pelan dulu. Ya. Jangan kelihatan ini nanti kelihatan kamera kamu. Kamu jangan lihat. Agak ujung dikit. Kelihatan bukan. Dia tempat mana? Oh ini kali-kali silangnya bang silang. Nah, udah. HP gitu. HP lah. Tanganku lengket mana? Lengket macam. Normal dikit press ya. Ya. Sini ya, Bang. Pas ini dia tuh pas ini press. Pas ini ya. Nah, kamu lihat ujungnya. Belum udah rata. Pastiannya aja kurang turun. Seberapa Pak ini ya? Segini. Pas ini aja ya. Patokannya ya. Ya pas itu. Pan mentok. Lagi. Cukup Ya, lah ya. dua. Cukup lah ya. Segitu ya? Ya udahlah. Nah. Ayo press. Maju lagi. Ini lagi. Udah dapat 2 gelombang. Sama ya. Sama kayak tadi kan. Ya udah press. Berapa ini? Sekali lagi udah. Sekali lagi. Oh, kena seng ya, Son. Aduh. Cabut. Oh, ya. Udah. Belum. Oh, Nih. gua aja ya. Kan Nah, dua nah. gelombang. Ini Lagi. satu gelombang namanya. Keluar lagi. Mundur. Nah, Ya. keluar sini. Oh. Ini bukan. Mau dipotong. Belum. Maju. Terus. Nah, lurus. Kita boleh tuh. Nah, potong. Nah. Nah, itu diperas. Atas. Udah lah. Udah. Potong. Potongnya. Ini hasil jadinya. Ini Bagus itu. hasil jadinya dia. Cuma pecah gini tuh. Iya.
pecah ya. Masa deh, karena Biarin. di sana nih ya. Biarin aja dulu, pecah dulu ya. Nanti baru dicari masalahnya.